Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Setelah menamatkan 106 ayat dari surat Al-Kahfi, 106 ayat. Dari ayat 1 hingga ayat 106, maka pada pagi ini kita akan tafsirkan bahagian akhir dari surat Al-Kahfi, yaitu dari ayat 107 hingga ayat 110. Pelajaran pagi ini bolehlah dianggap sebagai pelajaran yang paling penting. Lebih-lebih lagi pada ayat yang ke-110, ayat terakhir. Sebab baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, andai kata Allah tidak turunkan Al-Quran kecuali ayat terakhir dari surat Al-Kahfi, ayat 110, niscaya sudah memadailah untuk mereka, untuk dijadikan sebagai panduan. Lakafathum, memadailah bagi mereka dengan ayat yang terakhir surat Al-Kahfi. Ini memberi isyarat betapa penting setiap muslim muslimat mengetahui tafsiran dari ayat 110 nanti. Okey. Topik pembahasan kita dari ayat 107 hingga 110 ialah balasan iman dan amal saleh serta kesempurnaan ilmu Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita langsung saja kepada tafsiran ayat. Kalau pada ayat-ayat terdahulu Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang neraka dan azab yang pedih untuk orang-orang kafir karena kekufuran mereka terhadap Allah dan sikap mereka memperolok-olok para rasul. Maka berikutnya pada ayat 107 dan seterusnya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan pula tentang orang-orang yang beriman, bahwa untuk mereka disediakan syurga Firdaus di akhirat nanti, disebabkan karena keimanan dan amal saleh yang mereka lakukan. Kita bacakan ayat 107 dan 108.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal saleh, beriman dan beramal saleh, bagi mereka adalah syurga Firdaus menjadi tempat tinggal mereka. Mereka kekal di dalamnya. Mereka tidak ingin berpindah daripadanya. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini yang bakal masuk syurga Firdaus, kekal abadi selama-lamanya di dalamnya. Kata Imam Ibnu Katsir, dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang hamba-hambanya yang berbahagia di akhirat nanti. Untuk mereka syurga Firdaus. Mungkin timbul tanda tanya. Mengapa disebut syurga Firdaus, Pak Ustaz? Sebab menurut Nabi, syurga Firdaus adalah syurga yang paling hebat, paling tinggi, paling istimewa. Apakah untuk semua orang-orang yang beriman dan beramal saleh layak memasuki syurga tersebut? Betul, layak. Bukankah syurga Firdaus itu hanya untuk para nabi dan orang yang dekat dengan Allah? Memang ada pandangan seperti itu. Coba dengar baik-baik. Allah Subhanahu wa taala menyebut sesungguhnya orang-orang beriman dan beramal saleh, untuk mereka Jannatul Firdaus, syurga Firdaus. Jannat itu bentuknya jamak, plural. Bukan jannah, tapi jannat. Seperti muslimah, jamaknya muslimat. Jannah, dia bentuk muannas, feminin. Sebab ada ta bulat di belakangnya, jannah. Lalu jamaknya tambah saja alif dan ta, Jannatul Firdaus. Bentuknya plural, jamak. Oleh sebab itu kata para ulama, Jannatul Firdaus itu ada beberapa kemungkinan maknanya. Syurga Firdaus maknanya syurga yang paling tinggi. Menurut pandangan yang pertama, syurga itu hanya untuk para nabi dan orang-orang yang paling dekat dengan Allah. Ada lagi pandangan yang kedua. Mungkin juga maksudnya adalah semua tingkatan syurga. Dia layak dimasuki oleh al-muqarrabin, orang yang dekat dengan Allah. Dia juga untuk golongan al-abrar, orang-orang yang baik. Mereka juga barangkali terdiri dari al-muqtasidin, orang yang sederhana dalam beramal, menepati kehendak Allah.
bukan hanya untuk para nabi. Pandangan ini dikatakan oleh ulama tafsir pandangan yang lebih tepat. Sebab Allah Subhanahu wa taala menggunakan istilah jannat dalam bentuk jamak, dalam bentuk plural. Syurga Firdaus. Ini pendapat lebih utama sebab lafaz jamak jannat, jannatul firdaus, iaitu syurga Firdaus. Perkataan Firdaus mencakui makna taman yang mengandungi segala kemuliaan, yang penuh dengan tumbuh-tumbuhan yang lebat, lagi rendang, itu jannat. Dan istilah ini memenuhi maksud daripada perkataan al-jannah, iaitu syurga. Abu Hurairah berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda tentang kehebatan syurga Firdaus. Apa kata Nabi? Idza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhul firdaus fa innaha awsatul jannah wa a'lal jannah wa fawqaha arsyur rahman tabaraka wa ta'ala wa minhu tafajjaral anhar. Jika kamu memohon kepada Allah, mohonlah Firdaus. Karena syurga Firdaus itu adalah syurga yang paling mulia, syurga yang paling tinggi. Di atasnya terdapat arasy Allah. Dan dari syurga Firdaus inilah mengalir sungai-sungai syurga. Allahu Akbar. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Itu sebabnya ada jemaah selalu minta kepada Ustaz, tolong mohon kepada Allah Ustaz bagi pihak saya dan keluarga agar dapat masuk syurga Firdaus. Inilah barangkali rahasianya. Bukan sekedar masuk syurga, tapi agar masuk syurga Firdaus. Jadi kesimpulannya, syurga Firdaus bukan hanya untuk para nabi, tapi semua orang yang senantiasa mendekatkan diri mereka kepada Allah. Apakah mereka dari kalangan muqarrabun atau al-abrar, al-muqtasidun. Syekh Al-Maraghi menambah, bila mereka dah masuk dalam syurga Firdaus, mereka tidak ingin keluar dari syurga itu. Ini pula memberi isyarat bahwa syurga Firdaus itu sangat nyaman. Manusia bila ingin pindah dari satu rumah ke rumah yang lain, penyebabnya ialah karena tak selesa, tak nyaman pada rumah yang lama. Itu sebabnya ada hasrat ingin berpindah. Kata para ulama tafsir, ayat ini mengatakan bila mereka dah masuk syurga Firdaus, mereka tidak ada minat langsung untuk berpindah ke syurga yang lain. Ini memberi isyarat bahawa syurga Firdaus itu adalah syurga yang sangat istimewa, sangat yaman, sangat nyaman, sangat seronok berada di dalamnya, sehingga tidak ada niat untuk berpindah ke syurga yang lain. Sekali lagi kita berdoa, Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak memasuki syurga Firdaus.
Kita teruskan dengan ayat berikut. Ayat 109. Ayat second last. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. Bismillah. Terjemahan ayat. Katakanlah, hai Muhammad, sekiranya lautan menjadi tinta dakwat untuk menulis kalimat-kalimat Allah, sungguh habislah lautan itu sebelum habis ditulis kalimat-kalimat Tuhanku, meskipun kami datangkan tambahan sebanyak itu pula. Itu baru terjemah harfiah. Apa tafsirannya, Pak Ustaz? Ayat ini ingin menggambarkan betapa luasnya ilmu Allah. Betapa banyaknya nikmat-nikmat Allah. Sehingga apabila semua batang-batang kayu di hutan belantara dijadikan pen, samudra luas dijadikan dakwat atau tinta untuk menulis, niscaya habis semua batang-batang kayu di seluruh hutan belantara. Niscaya kering lautan yang begitu luas sebagai tinta untuk menulis, namun kalimat-kalimat Allah tidak juga habis ditulis. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini menunjukkan betapa luasnya ilmu Allah. Itu sebabnya sebagaimana Ustaz katakan pagi tadi, ketika menyebut nama Allah Al-Batin, bahwa Allah mengetahui bukan saja yang zahir, tapi juga yang batin, yang tak nampak, yang terselindung, yang tersembunyi. Sebabnya kita apabila ingin meminta kepada Allah, mintalah sesuatu yang terbaik menurut ilmu Allah, bukan menurut ilmu kita. Sebab kita hanya mengetahui yang zahir saja, tapi tak tahu yang batin. Itu sebabnya kalau kita ingin meminta pemimpin-pemimpin yang akan memimpin negara kita, minta kepada Allah pemimpin-pemimpin yang baik dari kalangan kita menurut penilaian Allah, dan jangan Allah berikan kita pemimpin-pemimpin orang-orang yang tidak baik dari kalangan kita. Sebab baik barangkali menurut pandangan kita, belum tentu baik menurut pandangan Allah. Belum tentu. Manusia hanya pandai dan dapat menilai yang zahirnya saja. Kalau orang itu bersongkok, berserban, berjanggut, pada umumnya kita katakan itu orang baik, tapi belum tentu orang itu baik. Sebab Allah tahu yang batinnya. Bukan yang zahir saja, yang batin pun Allah tahu. Ikhlaskah dia? Riakkah dia? Sebabnya dalam doa kita,
Kita mohon kepada Allah, Allahumma. Allahumma maknanya ya Allah, ya Tuhanku. Walli umurana khiyarana. Jadikanlah penguasa-penguasa atau pemimpin-pemimpin yang akan mengurus urusan kami, orang-orang yang baik dari kalangan kami. Janganlah Engkau berikan, ya Allah, kami pemimpin-pemimpin yang tidak baik dari kalangan kami. Baik buruknya pemimpin, zahir dan batin, hanya Allah saja yang tahu. Itu sebabnya kita serahkan kepada Allah. Itu lebih baik daripada kita mentionkan nama orang-orang tertentu. Sebab penilaian kita hanya penilaian zahir. Ustaz tidak menyebut tentang siapa pemimpin itu, tapi dalam pandangan agama macam itu. Minta saja kepada Allah. Selain kita berusaha yang menurut kacamata zahir kita orang itu baik, tapi kita tak tahu berakhir dengan baik atau tidak. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut dalam ceramah, mintalah sebagaimana permintaan Ashabul Kahfi. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Ya Allah, berilah kepada kami dari sisimu kasih sayang, dan jadikanlah segala usaha kami ini berakhir dengan kebaikan. Kita tak tahu future. Barangkali menurut penilaian kita setakat ini orang itu baik, tapi dia berakhir dengan tidak baik. Itu kita tak tahu tentang future. Itu makna wahayyi' lana min amrina rasyada. Itu dibaca oleh Ashabul Kahfi sebelum mereka masuk ke dalam gua. Dengan berkat dan sebab doa itulah mereka diselamatkan oleh Allah dari kejaran raja zalim, Raja Decianus pada zaman itu. Kita dah bahas pada awal surat Al-Kahfi. Minta kepada Allah. Minta kepada Allah segala sesuatu yang akan berakhir dengan kebaikan. Lebih-lebih lagi bila kita kaitkan memilih pemimpin itu ada kaitannya dengan soal agama, kita akan ditanya oleh Allah, apakah kita ta'assub individu tertentu atau kita condong kepada demi kebaikan agama, ya Allah, agar kami dapat melaksanakan agama Islam yang Engkau redai dengan sempurna dan aman, tidak ada kacau bilau, tidak ada gangguan. Ya Allah, berilah kami pemimpin-pemimpin yang boleh membawa kami ke arah itu. Ustaz senantiasa ingin menilai tindak tanduk harian kita dengan kehendak agama. Bukan kehendak akal, bukan kehendak nafsu. Ini dia ayatnya. Syekh Al-Jazairi pernah berkata dalam tafsirnya, ayat ini mengandungi bantahan keras daripada Allah terhadap pertanyaan seorang Yahudi tentang roh. Yahudi suruh kafir musyrikin Mekah tanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang roh. Ini boleh kita lihat pada ayat yang ke-85 dari surat Al-Isra. Yas'alunaka 'anir ruh. Mereka bertanya kepada engkau, wahai Muhammad, tentang roh. Qulir ruhu min amri rabbi. Jawab, wahai Muhammad,
roh adalah urusan Tuhanku. Lalu Allah sebut sebabnya, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Sebab kamu tidak diberi oleh Allah ilmu kecuali sedikit sangat. Nah, ayat ini menegaskan lagi tentang keluasan ilmu Allah. Andai kata seluruh batang pohon-pohon dan ranting-rantingnya dijadikan pen, seluruh hutan belantara di atas muka bumi, seluruh air di dalam lautan dijadikan dakwah untuk menulis, niscaya kalimat-kalimat Allah atau ilmu Allah itu tak dapat dituliskan. Hingga kering. Malah jika ditambah lagi serupa itu, kering lagi, batang-batang kayu habis lagi dijadikan pen. Namun ilmu Allah tak habis juga ditulis. Ini ayatnya. Sehingga Allah turunkan ayat qul law kanal bahru midadan likalimati rabbi. Katakan, hai Muhammad, sekiranya lautan menjadi tinta untuk menulis kalimat-kalimatku, niscaya semuanya berakhir, namun kalimatku tidak juga habis untuk ditulis. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Cuma kata ulama tafsir, perkataan kalimatu Rabbi, kalimat-kalimat Tuhanku, dia membawa makna, beberapa makna. Menurut Abdullah ibnu Abbas, kalimat itu yang tak habis-habis ditulis adalah nasihat Allah. Sebagaimana yang tertera dalam Al-Quran. Allah berfirman pada ayat 57 dari surat Maryam. Ya ayuhan nas, qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum. Hai sekalian manusia, telah datang kepadamu nasihat dari Tuhanmu, yakni Al-Quran. Wa shifaa'un lima fis sudur. Selain berperanan Al-Quran sebagai nasihat, dia juga adalah syifa atau penyembuh segala bentuk penyakit. Wa hudan wa rahmatul lil mu'minin. Dia adalah petunjuk dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Allahu Akbar. Begitu peranan Al-Quran. Sebabnya apabila seseorang memberi nasihat, tak sempurna nasihatnya. Kalau nasihatnya itu tidak merujuk, tidak ada referensinya daripada ayat-ayat Quran. Itu sebabnya Uday sangat jaga prinsip ini. Beri nasihat agama, bawa ayat Quran. Bukan ustaz yang cakap, Allah yang cakap. Itu maksudnya nasihat Allah. Itu menurut orang yang pakar dalam Al-Quran, yaitu Abdullah ibnu Abbas. Pagi tadi, wahai jamaah sekalian, kalau ada yang ikut kuliah subuh pagi tadi, yaitu nama Allah Al-Batin, niscaya dia tahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah panggil Abbas, pamannya. Esok pagi, Pak Cik, Paman, tolong datang ya, jumpa saya dan bawa anak-anak sekali. Rupanya Nabi ingin mendoakan Abbas dan anak-anaknya. Begitu sampai paginya, Nabi hanya berdoa, Ya Allah,
berilah ampunan untuk Abbas, ampunan-ampunan daripada dosa zahir dan batin, sehingga tidak tersisa sedikit pun dosa-dosanya. Ya Allah, peliharalah pamanku Abbas ini dan beri dia bimbingan dalam mendidik anak-anaknya. Doa itu tu boleh kita ikuti, kata ulama akidah. Itu doa Nabi. Riwayat Imam At-Tirmizi. Nah, Abdullah ibnu Abbas itu anak dari Abbas yang telah didoa oleh Nabi untuk Abbas uncle-nya. Sebab Abdullah ibnu Abbas ini sepupu Nabi. Akhirnya beliau mempunyai ilmu yang sangat tinggi berkat doa Nabi, dan selain itu juga doa ketika tahnik. Allahumma faqihhu fid din wa alimhu ta'wil. Ya Allah, berilah Abdullah ibnu Abbas ini ilmu agama yang mendalam dan kemahiran dalam menafsirkan Quran. Jadi 2 kali doa Nabi yang kita ketahui membuat akhirnya Abdullah ibnu Abbas jadi orang yang alim. Nah, Abdullah ibnu Abbas yang menafsirkan maksud kalimatu Rabbi. Bila kamu tidak tulis kalimatu Rabbi, niscaya habis semua batang ranting hutan belantara dijadikan pena. Kering seluruh air di samudra lautan sebagai tinta. Namun kalimat-kalimat Allah tak habis ditulis. Abdullah ibnu Abbas mengartikan kalimat-kalimat itu adalah nasihat-nasihat daripada Allah. Nasihat-nasihat daripada Allah. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Menurut pendapat yang lain, kalimatu Rabbi dengan makna sifatul jannah, iaitu sifat-sifat syurga. Kalau mau dihitung, tak terhitung. Bayangkan, sebagaimana sabda Nabi, Al-jannatu ma la ainun ra'at wala uzunun sabi'at wala khatara fi balil bashar. Syurga itu keindahannya apa yang matamu tak pernah lihat. Kemerduan suara di dalamnya tak pernah telingamu dengar. Dan kehebatan syurga itu, fikiranmu tak pernah terlintas memikirkan kehebatan dan keistimewaannya. Nah, ini pula pendapat As-Sudan. Makna dari kalimat. Yang pertama tadi Abdullah ibnu Abbas dengan makna nikmat, maaf, dengan makna nasihat daripada Allah. Sebabnya bila kita memberi nasihat, jangan bantah. Bila nasihat itu ada dalilnya dari Al-Quran. Menurut Ikrimah pula, kalimatu Rabbi itu, kalimat-kalimat Tuhanku, iaitu ganjaran pahala bagi orang-orang yang beriman. Dan menurut pandangan yang lain, ia membawa makna ilmu Allah dan hikmah kebijaksanaan Allah. Semua itu boleh diartikan dengan makna kalimatu Rabbi. Allahu Akbar. Ini diperkuatkan oleh ayat 27 surat Luqman. Cuma kata Syekh As-Sa'di, perumpamaan seperti itu
Andai kata kalimat-kalimat Tuhan itu mau ditulis, semua batang pokok di hutan belantara habis dijadikan pen. Lautan kering dijadikan dakwat. Ini dalam ilmu tafsir disebut dengan bab mendekatkan sesuatu dengan minda, dengan akal. Mendekatkan sesuatu dengan akal. Maknanya, secara logiknya, secara rasionalnya, memang hebat sungguh ilmu Allah. Nikmat Allah. Ganjaran daripada Allah. Nasihat-nasihat Allah. Dengan kata lain, banyaknya tidak berakhir. Nah, sekarang kita sampai ke ayat yang terakhir. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Ustaz terjemah bahagian ini dulu. Katakan, hai Muhammad, sesungguhnya aku adalah manusia biasa seperti kamu. Hanya saja kepadaku diturunkan wahyu. Tuhanmu tetap Allah yang Maha Esa. Bahagian itu dulu kita hendak jelaskan. Ayat ini memberi isyarat. Nabi Muhammad manusia biasa. Dengan kata lain, beliau bukan malaikat, beliau bukan jin. Malaikat bukan, jin juga bukan. Bashar. Bashar maknanya insan. Misluk, seperti kamu. Makan, minum, kawin, ngantuk, tidur, punya anak, punya cucu, kadang-kadang sakit. Macam manusia biasa. Cuma bezanya beliau dengan kita, yuha ilai. Kepada beliau diturunkan wahyu. Beliau dapat mengetahui beberapa perkara yang kita selaku umat tidak tahu. Sebab beliau terima wahyu. Sebabnya pada ayat 3 dan 4 surat An-Najmi Allah menyebut, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Tidaklah Nabi Muhammad itu bercakap berdasarkan hawa nafsu, tapi semua percakapan Nabi adalah wahyu. Namun demikian, walaupun beliau ada keistimewaan tersendiri, yaitu terima wahyu, namun beliau tidak boleh dipertuhankan. Sebagaimana orang-orang Nasrani, Kristian mempertuhankan Isa. Tidak. Annama ilahukum ilahu wahid. Sesungguhnya Tuhanmu adalah Tuhan yang Maha Esa. Sebabnya ketika kita ingin meminta direct kepada Allah. Kalau kita ingin minta supaya didoa, boleh, tidak ada salahnya. Tapi dengan syarat baginda ketika itu masih hidup. Bukan setelah baginda, setelah wafat. Okey, itu penjelasan tentang itu. Ustaz pernah sebut, menurut sebahagian ulama, bahagian itu, Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Bagus dibaca. Kalau kita ingin bangun tepat pada waktunya. Ingin bangun jam 4 umpamanya. Sebelum tidur, jam 11 ke jam 12, baca ayat sampai bahagian itu. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilai
annama ilahukum ilahu wahid. Niat jam berapa kita ingin bangkit. Insya-Allah tepat pada masanya, on time, kita akan bangkit sendiri tanpa dibangkitkan oleh sesiapa. Ustaz berani cakap seperti ini sebab sudah menjadi amalan Ustaz. Sebab sejak di bangku universiti lagi. Kita bangkit kadang-kadang jam 4.30, 1 minit sebelum 4.30 dah terbangun. Sekali tengok, alam kita pasang juga. 1 minit kemudian baru bunyi alam. Hebatnya ayat ini. Ini Ustaz tidak katakan dari Rasul ya. Kata para ulama. Dan memang terbukti. Lalu kita teruskan. Ini yang paling mustahak lagi. Qul law kana al-bahru, maaf, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Terjemahan harfiah dulu. Siapa yang mengharap pertemuan dengan Tuhannya, hendaklah dia beramal saleh dan janganlah ia menyekutukan Allah ketika beribadat dengan sesuatu juga pun. Ingat hadirin dan hadirat, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Ustaz tulis pada muka surat 330. 330. Sila lihat. Hasan Al-Basri berkata, pernah ditanya, maaf, muka surat 332. Hadis riwayat Tabarani dan Ibnu Mardawiyah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, An Abi Hakim qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lam yunzal lam yunzal ala ummati illa khatimatu suratil kahfi lakafathum. Daripada Abi Hakim, katanya telah bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jika tidak diturunkan ke atas umatku Al-Quran, jika Quran tak diturunkan pada umatku kecuali hanya ayat terakhir daripada surat Al-Kahfi ini, niscaya sudah memadailah ayat ini bagi mereka. Allahu Akbar. Ayat yang satu ini pun dah cukup dah. Ini yang Ustaz katakan dari awal tadi. Memahami ayat ini sangat mustahak. Supaya hidup kita bahagia. Bukan setakat di dunia, lebih-lebih lagi di alam barzakh dan di alam akhirat. Apa bunyi ayat itu Pak Ustaz? Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Katakan hai Muhammad kepada umatmu, aku adalah manusia biasa seperti kamu. Cuma kepadaku diturunkan wahyu. Namun demikian Tuhanmu tetap Allah yang Maha Esa. Siapa di antara kamu yang menginginkan jumpa dengan Tuhannya di akhirat, hendaklah dia beramal saleh dan janganlah dia menyekutukan Allah dengan satu atau seseorang juga pun.
Kita dah bahas bahagian pertamanya. Katakan, "Hai Muhammad, aku adalah manusia biasa seperti kamu. Kepada aku diturunkan wahyu. Namun Tuhanmu tetap Allah yang Maha Esa." Nah, sekarang kita ingin jelaskan sambungannya. Siapa yang ingin bertemu dengan aku? Kata Imam Ibnu Katsir, maksud panjang ayat itu, siapa yang mengharap pertemuan denganku, dengan Allah di akhirat nanti, untuk menerima ganjaran di atas segala usaha dan aktiviti yang mereka pernah lakukan selama hidup di dunia, lalu ingin mendapat ganjaran, syaratnya ada 2. Baru kamu akan bahagia. Baru amalmu itu diterima. Pertama, hendaklah kamu beramal dengan amalan yang saleh. Kita jelaskan dulu apa maksud amal saleh. Kata ulama tafsir, hendaklah dia beramal dengan amal saleh dengan makna asdaquhu. Hendaklah dia beramal dengan amal yang sebetul mungkin, yang sebenar mungkin, yang setepat mungkin. Bila kita ingin cari jawaban, amal siapakah yang paling tepat, yang paling baik, sehingga layak diterima oleh Allah? Jawabannya, hendaklah dia beramal sesuai dengan amal yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab menurut keyakinan kita, menurut kepercayaan kita, tidak ada manusia akhir zaman yang amalannya paling tepat sesuai dengan kehendak Allah kecuali amalan yang telah diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya dalam beramal kita mesti tahu amalan-amalan kita itu ada hujahnya, ada dalilnya, yang Rasulullah pernah buat, yang Rasulullah pernah cakap. Jika kita sampai mendakwa, amalan tuan guru kita, oleh amal Habib itu, oleh amal kiai itu, amal tuan guru kita lebih baik dari amal Rasul, salah. Secara tidak langsung, itu bermakna kita telah mendakwa amalan guru kita lebih baik dari amalan Rasul. Apalagi telah disampaikan, amal yang awak buat itu tidak ada dalilnya dari Nabi. Yang dari Nabi ini dia hadisnya. Hadisnya sahih. Sikap kita hendaklah sami'na wa ata'na. Tinggalkan amalan-amalan lama yang tidak ada dalilnya. Nah, itu dia syarat pertama. Andai kata kita ingin nanti pungut ganjaran daripada Allah, hendaklah kita beramal saleh dengan makna, hendaklah kita beramal dengan amal yang sebetul mungkin, iaitu amal ikut sunnah Nabi atau ittiba'un Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana sabda Nabi, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Memang kita tak boleh tengok, tapi ada dalilnya. Macam mana cara angkat tangan, di mana tangan itu diletak, apa yang patut dibaca, bagaimana rukuk, apa patut dibaca, apa yang patut kita baca ketika i'tidal, sujud dan lain-lain. Semuanya dari takbiratul ihram sampai salam ikut cara Nabi, baru namanya amal yang saleh, yaitu amal yang paling betul. Syarat kedua, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Hendaklah dia beramal tanpa menyekutukan Allah sedikit pun. Ini pula maknanya, kata ulama tafsir, akhlasuhu. Hendaklah dia beramal dengan ikhlas lillahi ta'ala. Jangan buat syirik. Walaupun syirik kecil, iaitu riya.
Nabi bersabda, yang aku paling takuti menimpa umatku adalah syirik kecil. Lalu baginda ditanya, apa itu syirik kecil ya Rasulullah? Kata Nabi, riya. Riya saja syirik kecil, itu pun boleh mengakibatkan amal kita tak diterima oleh Allah. Apatah lagi kalau kita buat syirik-syirik besar. Berdoa kepada wali-wali, berdoa kepada orang yang sudah mati, pakai tangkal, tiarah, dan macam-macam lagi. Sihir, semuanya itu adalah syirik. Kesimpulannya, berdasarkan ayat ini ada dua syarat utama. Bagi kita orang-orang yang beriman, amal kita diterima. Pertama, dalam beramal ibadat, mesti ikut cara Rasul, itu baru dinamakan amal saleh. Yang kedua, dalam beramal, kita tidak boleh buat syirik. Hatta syirik kecil, iaitu riya. Dengan kata lain, kita mesti mentauhidkan Allah Azza wa Jalla. Ini secara ringkas makna ayat yang terakhir yang Nabi pernah sebut. Andai kata Allah tidak turunkan Quran kepada umatku, kecuali hanya ayat ini saja, maka sudah memadailah bagi mereka untuk mendapat panduan supaya mencapai kebahagiaan dunia dan kebahagiaan di akhirat. Ustaz kira ini saja yang dapat Ustaz sampaikan. Nah, sedikit pengumuman sebelum Ustaz jawab soalan daripada jemaah. Ada yang tanya, Pak Ustaz, kita akan pakai buku apa setelah buku ini? Ustaz ada beberapa kitab sebenarnya. Dulu Ustaz janjikan, yaitu kitab ayat-ayat iman. Ya ayyuhalladzina amanu disebut oleh Allah 89 kali dalam Al-Quran. Ustaz tidak habis membahasnya, kecuali baru 55 lebih kurang dari 89. Itu sebabnya, karena ketebalannya setebal buku ini juga, Ustaz jadikan jilid 1 dan jilid 2. Yang sekarang sedang proses mencetaknya jilid 1, yaitu ayat-ayat iman siri pertama hingga siri 45. 45. Nah, siri kedua nanti tambah 44 siri lagi. Sehingga bila dikombinkan 45 tambah 44, jadilah 89. Baru seimbang. Jilid 1 saja setebal 350 muka surat. Lebih tebal dari buku ini. Jilid 1. Hanya saja, karena banyak perbaikan demi perbaikan, edit demi edit, dia belum lagi selesai. Cuma terdekat ini, pada penghujung bulan November, sekarang 20 November, penghujung akan selesai satu kitab, iaitu penyakit ain dan cara merawatnya. Ain maknanya mata. Seseorang boleh sakit disebabkan oleh mata, pandangan mata. Sama ada mata terpesona karena hebatnya seseorang, atau karena hasad dan dengki. Orang yang dipandang boleh menggelupuh, boleh sakit, boleh pingsan. Buku itu akan selesai pada penghujung bulan ini. Ustaz kira menjelang ayat-ayat iman selesai, bagus kita pelajari dulu buku ini. Penyakit ini sudah diketahui oleh masyarakat kita.
Seperti umpamanya bila bawa anak ke supermarket, bawa anak ke mall, bawa anak bila ziarah. Lalu orang lihat anak kita, lalu sebut, comelnya anak kamu, cantiknya anak kamu. Itu boleh membuat anak kita jadi demam, boleh menjadi sakit, boleh jadi panas badan. Itu namanya penyakit ain. Ada dalam Islam. Dan macam mana cara untuk merawatnya supaya anak yang kita sanjung tidak sakit? Ada caranya. Itu insya-Allah akan kita pelajari pada minggu pertama insya-Allah dari bulan Disember. Yang kedua, pengumuman Ustaz. Hari Rabu nanti, sekarang Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Ustaz akan berangkat lebih awal ke Batam. Para jemaah ada yang akan datang untuk peresmian Masjid Fatimah Az-Zahra Mahfaza. Itu akan diadakan 26. Ustaz perlu datang lebih awal, iaitu 23 hari Rabu. Jadi kita belajar esok, lusa dan satu lagi hari Rabu. Maaf, Selasa, maaf. Esok Senin, kemudian Selasa. Rabu kita tak belajar. Sebab pagi Ustaz sudah berangkat ke Batam sama keluarga. Dan Ustaz akan balik pada hari Isnin, bukan pada hari Ahad. Maknanya Ahad yang akan datang Ustaz tak ada di sini. Kemudian Ahad yang satu lagi, kita akan mula balik insya-Allah. Bagi jemaah yang ingin pergi ke Batam, lebih-lebih lagi mereka yang datang dari Singapura, yang datang daripada Johor, Melaka, boleh pakai feri saja. Tak perlukah ke Kuala Lumpur, boleh pakai feri. Banyak feri setiap jam ada menuju ke Batam. Baik. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Di sini Ustaz akan jawab beberapa soalan dari jemaah. Ini yang Ustaz terima setakat ini. Minta maaf kalau ada yang WhatsApp Ustaz agak lambat, tak sempat Ustaz himpunkan. Ustaz akan jawab esok insya-Allah. Pertanyaan pertama. Apakah syirik hukumnya Pak Ustaz? Jika kita takut kepada makhluk seperti ular, apakah syirik hukumnya? Penjelasan Ustaz. Hadirin dan hadirat, takut dia termasuk salah satu jenis ibadat. Sebagaimana kita sama-sama maklum, ibadat ada 4 jenis. Ada namanya ibadatul qalbi, ibadat hati. Ada namanya ibadatul lisan, ibadat lidah. Ada namanya ibadatul badan, ibadat badan. Ada yang namanya ibadatul mal, ibadat harta. Ibadat harta contohnya sedekah, zakat, infak, wakaf, derma, termasuk penyembelihan. Itu ibadat harta namanya. Bila kita sembelih ayam ke, kambing ke, itu ibadat. Cuma dia dalam kategori ibadat harta. Ibadat badan seperti salat, badan bergerak. Termasuk puasa. Ibadat berikutnya, ibadatul lisan. Seperti berdoa, istighfar, isti'adzah, mohon perlindungan.
istighatsah. Semuanya itu lisan yang sebut, lidah yang sebut. Itu sebabnya berdoa tidak boleh ditujukan kepada selain Allah. Sebab berdoa itu adalah ibadat dan ibadat mesti ditujukan hanya kepada Allah. Nah, yang banyak jamaah atau umat Islam terlepas pandang yaitu ibadatul qalbi, ibadat hati. Pertama sekali al-mahabbah, cinta. Itu ibadat. Cinta ada 5 macam. Ustaz dah jelaskan dalam buku Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1. Yang paling berbahaya yaitu al-mahabbatu ma'allah. Cinta kita kepada seseorang menyamai cinta kita kepada Allah. Itu boleh membawa kepada syirik. Yang kedua, al-ikhlas. Itu ibadat hati. Ar-raja, mengharap, ibadat hati. Tawakal, ibadat hati. Termasuk al-khawf, iaitu takut. Takut termasuk ibadat. Takut hendaklah hanya kepada Allah. Lalu timbul persoalan. Bagaimana kalau kita takut dengan ular, Pak Ustaz? Tidakkah itu syirik? Nah, di sini penjelasannya. Takut pula terbagi 2. Ada takut yang boleh membawa syirik dan ada takut yang tidak membawa kepada syirik. Ada namanya takut khurafat yang kita reka-reka. Takut baby dalam perut cacat. Lalu dihubung kaitkan dengan suami. Umpamanya bunuh monyet atau bunuh ular. Lalu kita pun terkejut. Lalu kita takut kalau anak kita jadi cacat sebagaimana cacatnya monyet atau cacatnya ular yang dibunuh oleh suami. Itu namanya tiarah, syirik. Sebab Nabi bersabda, inna tiarata syirkun. Tiarah itu adalah syirik. Tiarah maknanya menghubung kaitkan suatu peristiwa dengan bencana yang bakal menimpa. Takut pada angka 13, syirik. Kononnya angka itu boleh membawa sial. Tak ada kena mengena dengan agama. Itu namanya takut khurafat. Takut mengadakan nikah kahwin pada bulan-bulan tertentu. Sebab bomo, dukun katakan jangan buat pada bulan itu. Nanti tak akan kekal perkawinan anakmu itu. Ini pernah dibantah oleh Nabi. Pada zaman jahiliyah, tidak ada yang melakukan nikah kahwin pada bulan Syawal. Karena dianggap bulan Syawal itu bulan yang sial. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam langgar kepercayaan itu. Nabi justru kahwin dengan Aisyah, isteri yang paling beliau kasihi pada bulan Syawal. Itu namanya takut khurafat. Betul, itu boleh bawa syirik. Tapi ada satu lagi takut yang tidak membawa kepada syirik. Dia sebut dengan takut adat. Adat bukan adat istiadat, ya, bukan. Khauful adah. Takut adat, adat maknanya kebiasaan. Takut mendekati harimau. Karena kebiasaannya harimau mengoyak, menerkam. Takut mendekati beruang. Beruang biasanya menerkam, mengoyak. Takut betulkan barangan elektrik sendiri.
Sebab kadang-kadang ada kejutan bila kita tak tahu. Itu takut. Termasuk takut kepada buaya, takut pada ular. Biasanya atau adatnya ular mematuk. Takut macam itu tidak membawa kepada syirik. Ini semua Ustaz dah tulis dalam buku Ustaz ke arah maaf. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1 dan jilid 2. Maka terjawablah soalan apakah boleh membawa syirik bila kita takut pada ular. Dia memerlukan penjelasan. Pak Ustaz, saya selalu membaca ayat ini. Wa ufawwidu amri illallah annallaha basirun bil ibad. Ini ayat Quran. Ini adalah ayat Quran. Pertanyaannya, yakni surat Al-Ghafir ayat 44. Wa ufawwidu amri ilallah innallaha basirun bil ibad. Dan aku senantiasa menyerahkan urusanku bulat-bulat kepada Allah untuk memelihara aku. Sesungguhnya Allah Maha melihat akan keadaan hamba-hambanya. Surat Ghafir atau nama lainnya surat Al-Mu'min ayat yang ke-44. Pak Ustaz, ini ayat Quran, tapi saya selalu amalkan membacanya dalam sujud. Apa hukumnya Pak Ustaz membaca Al-Quran dalam sujud? Hadirin dan hadirat, ini jawabannya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memang ada sebut. Ini Ustaz ada sebut dalam buku ini, pedoman salat. Kata Nabi, jangan kamu baca Al-Quran ketika rukuk dan sujud. Atau dengan bahasa yang lebih tepat, Allah melarang kamu membaca Al-Quran ketika rukuk dan sujud. Hadis Nabi. Kalau ditanya apa sebab Pak Ustaz? Ayat Quran adalah kalamullah. Kalamullah kedudukannya sangat tinggi. Itu sebabnya tidak wajar ketika kita sedang merendah, sama ada rukuk, apalagi sampai sujud. Ini rendah sangat. Tak sesuai Al-Quran dibaca ketika posisi kita sedang merendah. Sebab Quran itu maha tinggi. Sebab dia kalamullah. Tapi pandangan para ulama dan Ustaz cenderung pada pandangan ini. Kita tak nafikan adanya larangan Nabi membaca Quran dalam rukuk dan sujud. Tetapi apabila kita membaca doa dengan niat itu adalah doa, bukan membaca Quran. Itu adalah doa. Seperti umpamanya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ayat Quran. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Ayat Quran. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ayat Quran. Rabbighfirli wa liwalidayya. Ayat Quran. Tapi kita baca ayat-ayat itu dengan maksud doa, maka hukumnya dibolehkan. Begitu pendapat kebanyakan para ulama, termasuk pendapat mufti-mufti di kerajaan Arab Saudi yang Ustaz pernah baca. Jadi tak ada masalah. Niatkan niat doa, bukan niat membaca Al-Quran. Walaupun dia berasal daripada ayat Quran. Nah, yang terakhir, Pak Ustaz, apakah ada dalil yang sahih
tentang salat sunat taubat dan salat sunat hajat. Bolehkah salat-salat itu dilakukan secara berjamaah? Ini pertanyaan salah seorang jemaah kita dari Singapura. Hadirin dan hadirat, Ustaz dah jelaskan perkara ini di dalam buku Ustaz, Himpunan Salat Sunat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semua salat-salat termasuk salat taubat dan salat hajat, Ustaz jelaskan di situ. Selain salat sunat rawatib, tahajud, witir, salat sunat, tasbih, semua ada di dalam buku tersebut. Nah, sesuai dengan pertanyaan, salat taubat hadisnya sahih datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salat sunat hajat derajatnya dhaif. Orang siapa mempunyai satu hajat, hendaklah dia melakukan salat 2 rakaat. Setelah ambil wuduk dengan sempurna, salat 2 rakaat. Kemudian dia minta apa yang dia hajatkan. Niscaya Allah kabulkan apa yang dia hajatkan. Cuma nilainya dhaif menurut kebanyakan ulama hadis. Taubat derajat hadisnya sahih dan itu selalu dilakukan oleh Abu Bakar As-Siddiq. Hanya saja hadirin dan hadirat, Ustaz ada jelaskan dalam buku tersebut, salat sunat yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ada yang digalakkan dilakukan sendiri-sendiri dan ada yang digalakkan supaya dilakukan secara berjamaah. Seperti salat hari raya Idul Fitri, Idul Adha. Salat sunat gerhana berjamaah. Dan Nabi juga galakkan supaya kita lakukan salat berjamaah, tahajud, witir. Dan itu pernah dilakukan oleh Nabi secara berjamaah. Tetapi tidak ada datang dari Nabi. Tapi tidak pernah datang dari Nabi yang Nabi suruh agar melakukan salat taubat itu secara berjamaah. Itu dilakukan secara individu-individu. Sendiri-sendiri. Kita tahu apa dosa kita, buat. Begitu juga kalau kita ingin buat salat hajat, boleh. Sebab dia termasuk fadilat amalan. Boleh, walaupun hadisnya dhaif. Tapi bukan secara berjamaah. Kalau ditanya apakah Nabi pernah buat, jawabnya tidak pernah. Ingat, dalam bab ibadat, kita perlu ikut apa yang telah digariskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang kita jelaskan tadi pada penghujung atau ayat terakhir dari surat Al-Kahfi. Syarat amal diterima, pertama ikhlas lillahi ta'ala, yang kedua beramal ibadat ikut cara yang telah digariskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Minta maaf kalau ada yang belum terjawab. Ustaz akan lihat kembali. InsyaAllah esok Ustaz akan jawab. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma walli umurana khiyarana wa la tuwalli umurana shirarana. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar bahagian akhir dari surat Al-Kahfi. Lebih-lebih lagi surat atau ayat yang terakhir. Syarat utama agar amal kami Engkau terima sebagai amal saleh dan selanjutnya layak mendapat ganjaran pahala di akhirat nanti. Pertama, kami hendaklah melakukan amal saleh, iaitu amal yang bersesuaian dengan apa yang telah digariskan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan yang kedua, kami mesti melakukan amal tersebut dengan ikhlas tanpa berbuat syirik sedikit pun. Ya Allah, berilah kami kelebihan yang telah dijanjikan oleh-Mu melalui lisan Rasul-Mu. Siapa yang menghafal dan memahami serta melaksanakan dalam hidup sehariannya sama ada 10 ayat pertama dari surat Al-Kahfi atau 10 ayat terakhir dari surat Al-Kahfi, niscaya kami akan terhindar daripada pengaruh Dajjal akhir zaman. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.